sura ba tinan 16 ona, KAK halo ona ninia misaun preventiva ne'e kuaze kobre tiha munisípiu hotu-hotu. To'o ba postu administrativu sira, to'o ba suku, aldeia, ita kobre hotu ona. Kuaze ita-nia autoridade sira, liuliu munisipál sira, sira koñese di'ak sobre asuntu sira kombate korrupsaun, sira koñese ida-ne'e. Sira koñese oinsá mak KAK nia servisu liuliu asuntu sira preventiva ne'e, tanba iha asuntu sira preventiva ne'e, ita liga asuntu ne'ebé bele poténsia ba ida represiva ne'e. Tanba ne'e mak esplikasaun sira mais detalle sobre lei, sobre oinsá mak ema kuida iha asuntu sira korrupsaun ne'e, ita la'o ba to'o munisípiu sira, liuhusi formasaun oioin. Formasaun ba autoridade sira, formasaun ba grupu joven sira, formasaun ba partidu polítiku sira, tuir lei ne'e hatete ne'e, ba sosiedade sivíl sira ita engloba iha ne'ebá, ita hamutuk, ita ko'alia bikan asuntu sira ne'e. Ne'ebé, ha'u hanoin, iha momentu ona, bainhira kuandu autoridade sira prontu atu simu ona desentralizasaun poderes ne'e, ha'u hanoin ba kombate korrupsaun ne'e, buat ida ke mais simples sira atu implementa iha ne'ebá. Agora, hein de'it mak oinsá mak ida-idak tenke iha ninia vontade, tenke hamoris ninia vontade, konsiénsia hanesan timoroan, oinsá mak bele kontrola buat ida di'ak para bele lori nasaun ba oin. Tanba ita, buat ida asuntu ida preventiva ne'e mais simples duké ita bá ko'alia buat sira seluk, lori ema ba ne'ebá, lori ema ba ne'ebá, mas ida preventiva ne'e mais simples tanba ema hotu-hotu hatene. Ko'alia kona-ba asuntu ida preventiva ne'e, mak ko'alia kona-ba asuntu ida morál, oinsá mak ema halo, ezerse lei sira halo didi'ak, implementasaun sira projetu, implementasaun sira servisu iha administrasaun ne'e mais di'ak, oinsá mak halo polítika sira desentralizasaun ne'e mais di'ak, ne'e polítika ne'ebé ke mais tenke fó benefísiu ba povu duni, labele fó benefísiu de'it ba ema lubun ida, maibé tau iha, ba sira, ninia manuál sira, ninia draft sira ko'alia buat oioin, maibé implementasaun kuandu la sira, entaun bele sees husi ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin asuntu ida preventiva mais importante, ita ko'alia beibeik, mezmu tinan 16 ko'alia beibeik, maibé ba oin autoridade lokál sira, liuliu tenke komprende ida-ne'e tanba la'ós lei númeru 8 de 2009, iha artigu 4 ne'e atu fó de'it biban atu implementasaun ida-ne'e, maibé forte liután bainhira kuandu mosu lei númeru 7 de 2020, hahú iha ne'ebá temi kona-ba estratéjia nasionál sira anti-korrupsaun nian. Ida-ne'e knaar ida ke mais boot liu ke autoridade sira aban-bainrua tenke eleva ida-ne'e para sira oinsá mak bele uza maneiras oioin atu tau asuntu ida kombate korrupsaun ne'e iha sira-nia programa, sira-nia planu, sira-nia implementasaun, sira-nia polítika tomak.